Malawian Camera. Koma ndalama mukugulira zinthu zopusa instead of job creation. 1 million jobs zija ili kuti Maviete. Yandikirani. Maviete. Yes, JB. Maviete. Ngani ndio mweyo. Maviete. Live party. Yeah, why did I play this song? Kodi chani tani bangisa ndi chani kuplaya nyimbo imene hii ambiri you don't know kodi nyimbo how deep this song is. This song is very deep. If you're a black person wako Malawi ukamva nyimbo imene iyi uzipanga realize chinthu chimosi. Chinthu tonena kuti ndi chifukwa chani Mulungu anatilenga gulu. Ndi chifukwa chani Mulungu anatilenga gulu. Ndi chifukwa chani Mulungu anatilenga gulu. Bwanji paziko lopasi pano sindilipo ndekha. Bwanji paziko lopasi pano simulipo ndekha. Ndi chifukwa chani Mulungu analenga inuyo ndikulenga chigulu. Chifukwa amadziwa kuti panokha simukwanisa mufa. Kwa mukale muchigulugulu because muchigulugulu muja simufai. Simufai. Ndiye mukamaona Malawi kuja kutulukana, mukamaona ana kubadwa chizikhala chinthu chosangalatsa kwambiri chifukwa tilipo gulu. Ana amene amabadwa paziko lonse pano amabwera ndi mphatso zosiyana. Mphatso zimenezi Mulungu wazika mwana amenewa kuti athandize dziko lapansi. Basi chikana mango mpeza munthu wina mphatso yake ndiyo dziwa zokonza magalimoto, wina mphatso yake ndi ya biology, wina mphatso yake ndi ya ulimi, wina mphatso yake kuti muzonese mphatso zonse zimene Mulungu amapasa anthu osiyana is for the better of the rest of the world, humanity. Ndiye mukazaona ziko lokuti likupha ana ake. What are the similarities between Jesus ndi Moses? Ma similarities pakati pa Jesus ndi Moses ndikuti ana amene wawa anabwera kuzapulumutsa chani? Kuzapulumutsa anthu. Two, pachibadwa Satana amafuna kuwapha sanabadwe anacho. Ndipo amafuna kuwapha ali makanda. Kwa Mulungu anapeza wamuthawisa Moses, Mulungu so wamuthawisa ndani? Yesu. Mukazapeza society yokuti ana kungofa. Masa para anthu ena kapapana umachita kuzoti aphana game yakuti anzomveka. Nanga siyo sewa amasera magame kali kuno always ma drug dealer amaphana sokauka. Drug dealer gone bad aphana. Umamvesesa kuti awana ma drug dealer wazwa aphana. Koma kalekale kumati kukapita kuti muvaka mupha drug dealer wake. Kalekale kodi yakanena kuti mukampeza munthu kujali ndi ana. Sumenya kumutani? Kumupha because kodi yapa uchi gangster. Ndikuti supha jani? Supha ana. Ndiye ingakhale so anthu akuloka azigawenga right? Aliso ndi makodi. Koma mukazangopeza anthu okuti kodi imene jayo ayiswanya. Ayamba kupha ndi ana omwe. Take care. Kwa Malawi ana kuphedwa mwa. Nje. Kwa Malawi ndi ziko linanso lomwe ana kufa kwambiri. Mwana 16 wamwalira. Mwana 15 wamwalira. Mwana wa 4 years wamwalira. Mwana wa zaka 5 wamwalira. Ziko limene bwanji. Ziko limene likupangidwa gavani ndi Satana. Chifukwa Satana akuona zabwino zimene zikubwera ndi anacho akufuna kuononga.
Malawi ndiyo bwerera mbuyo osachifukwa kuti Mulungu satikonda. Ayi, God is fair. Madziwa Mulungu ndi fair. Madziwa Mulungu amagwesa mvula kwa wina aliyense chimodzimodzi. Madziwa zenzo aliyense anampasa 24 hours, aliyense anampasa manja awiri, aliyense anampasa chilichonse chomwe Mulungu anapasa azungu ifenso anatipasa chomwecho. Ndeli tisamaname kumwanga kuti ayi Mulungu satikonda. Ife ya Malawi Mulungu satiganizire. Iyo tentionepo paziko pamene pa banje pali staki aja maziko ake omwe ndego Malawi kuli ufiti ukuti unafika pokuti anthu amaja maziko awo anasamaganizira achinyamata libe nawo ntchito koma kudabwa tu ma problems osewa. Bible mentioned in the last days young men shall what? Shall have dreams and they shall prophesy. And mwana the prophet wa Mulungu ndichingalamba china chake cha zindevu za waiti chagwira ndodo. Ayi, prophet wa Mulungu amabwera mu in a form of kamwana kakubanja lina chosa tswika bwi. What am I saying? Ku Malawi situganizirana. Dziko organizirana yake limachita kuoneka. Limachita kuoneka koma dziko ilili loganizira yani anake because limaganizira for the future. Amalawi ambiri amangoziganizira okha. Umampeza munthu obadwa mu 1950 chakuti akuliononga dziko licha. Koma kuita kwakamwalira kwa iye akuti iye akutuluka. Ndi zomwe zitachitikezo mziko lomwe pita kukusizi kuntani iye nabula wanjoya. Iye koma nosaka zaononga iwe akuti iye ujandiana andizizukulu. Bible mena kujani a wise man leaves an inheritance for his children's children. And I'm believing that inheritance in the form of drama. Making provision for the next generation to come and the other one. Kunuko kuti ma president kuti ndayi mene ya makanta mene amaganiza zawadi pano kuchita ma future investment. Koma ni ndani amene amapanga invest in 2 generations to come. Ambiri amangoziganizira okha. Osamangoziganizira nokha. Kamuzu Banda adasakira kukhala president. Anatipanga Malawi elevate standard of living. Kamuzu adabwera kusatenga boma ku Malawi analichosa Malawi apa kutika bati apa. Akulu mukudziwa kuti ndi anthu angati anapita kunja mu scholarship aboma. Awa ku France, awa ku Germany, awa ku UK, awa ku America, maphunziro amene ngwazi amatumiza chigulu cha Malawi kunja. Kuna ma scholarship. Amakatenga mwana wakumuzi kumpasa scholarship ku Kamuzu Academy. Usuka mwana. Mwana jakamati akumaliza form 4 baba kumika bakizimbu chake amene kumaposa ku Britain. Ana ku Malawi ku Kamuzu Academy amada kapita ku Britain kuja makanya mgalisa kwene kuja. Etiquette. Kuona table manners. Mina kwa phunzisira, mina kuvalira. Inu Kamuzu. Inu kutika pamwene amene kusiku ka mutu kumakhala manthu oziwa zindikira facha Kamuzu. Kumasanga kuzi nzimenezi. Kumanga ma university amene kuti temene mu Africa munalibe chino chanku wacho. Anthu ochita kutoka kunja kumasa pesa kuti pole jeri nyato jeri pole amwe. Inu. Mulamba aja ili anyuma ni macheli nyato. Maskulu osewa manga bwino. Kuti panga ili venda Malawi. That's how we are supposed to be. Kunchosa Malawi ndikumpasa destiny yina ya bwino. Boma dziko kumpanga munthu shape ukhala munthu ine wake ofunikira muziko la pansi pano. Munthu okuti amango suluka muzimu chokukhala munthu. Why? Because mziko mucha ndikuganizirana ake. And mziko mucha akuika ma opportunities kuti ziko lizikhale advantage.
ndi anthu angati niwe mukudziwa ino kuti boma latumiza kuma scholarship kunja muulamuliro uwu tsanga kuti zinakoka kamuza makatenga anthu akumuzini ndikuti ife tinaenda zipuzi ifeyo ukuti anachokera kumwanchi kuja apita ku skulu kuja apasa scholarship apita ku France kuja 4 years akubwerera kuno D wina anapita ku German kuma German kuti anthu kumabali magali moja anthu kumabali ma TV ma video ma cassette ma movies oseaja ndi anthu kuti opportunity yomwe anthu amatenga teenager kupita kunja atu angwaza akatumiza akabwerera jako ka life kawo kusintha ndi TV ndi chani agula kawo chini kawo ka studio kawo kena bwanje hii madana va kujini kuno madana atumiza ku Switzerland madana va ku Japan abona ndizi Panasonic za nyato amazi ma video kamera zima chani. Why? Because ziko limene lolo nthawi imene uli maganizana ake kunali youth league kunali Malawi Young Pioneers anyamata na ndicho chita timapesa chopanga sitimangokhala ziko limationesa kuti akulu kulizi pano zili kuti youth league ili kuti kumakaphunzitsa ma youth kukhala ndi confidence muziko lawo, sense of belonging, sense of being part of the community. Umakapanga zionesero anthu kumationa kumati zinapita kuti mabasi kumabela kumwaza titenga umakatipasa mafanta banzi pano boma lingagulirana ana fanta ndi banzi pano wazaza mu stadium uja kwati ngatenga ndi mabasi kumapanga kumaonesa anaje kuti nawonso angati mwapanga izi kulipole uku kuli chanko uku kuli uku ndiye no timakula ndi ma ambition ziko lije limatipanga shape ukhandwa chani a competitive. Ineyo zinthu zonse ndinaphunzira neyo ndinaphunzira ku Malawi, chizungu ndinaphunzira ku Malawi, ma movies onse nditaona kai ku Malawi, kuvala zonse ndinaphunzira kuti ku Malawi. Ndikola kuno ku America ndimatenga kandi girlfriend ajakatata andiphunzitse ndikuchidziwa kale, andiphunzitse ndikuchidziwa kale, amene kuti ndiyese nyimbo ndikuchidziwa kale, amene kuti amene akuzonga kuti ndani amene kwa Africa amene mwabeka Yesu ngoma kuti iwe kuzwa bajizo sezi wedi dale noga Malawi de Malawi uja muzichenjera naye mene muja Mulungu anatipasa ziko labwino kwambiri la anthu anzeru la anthu okonda khaba moza ze community okonda kupanga share tonse timakhala chani tukendelele mozi koma ayitu kuti mumone Malawi jerolo mukati kukhumudwa kumati umumba inga ma double decker umumu anthu amaida lavala nsabata tapisira ma decent azimaya mavala bwino sisi kumenya bwino mwene basi chakumanya bwino conductor wa violence chipewa chakumanya bwino ziko la muoneka ti muli order ano ziko muli chipwirikiti amwene zikuti anawa tinawo plan yanji palibe yangu ayuza ndisona tingopita basi ndikapange ma jokes. It's not a joke. And you wonder why anawa kumwalira, you wonder why anawa sakulimbikira school wangu taika ziko wakati naliwoneni ziko lakelo naliwoneni muna kali anaja mara sajo kita ana mina kumwalira watu ndana nzero funikira ndiye kumwalira koma kumwalira ko Malawi is paying for it. So we have to preserve the youth, we have to protect them. That's why ana amakani makulu amakaso ndi anthu because anthu amene chando opanga protect anaja bao kasana zipanga protect ndiye mafuna kuti ziko lizipanga protect ana too much deaths zosamveka bwino and boma lili busy ndizi zopusa ana angomwalira limbikira ni skulu kulimbikira skulu amene makolo kupereka bani zindrama kupita ku college ja munthu college simene madulira ku Malawi kulimbikira college munthu kumaliza college ja mwene basi kachaso certificate mwapachika degree mwapachika anyamata mmachankomu tikumona ukajaso mmimizi anyamata babula mu chizungu chili nkama chabwinonso koma pali nyamata amene akuchimenya chizungu ngati 50 cent koma uno bwanji no basi waonongeka kajaso basi Malawi osapanga choncho population inakwera kali koma ka planta yankomwe kacha chito imozi anthu opanga interview 30 chito imozi anthu opanga interview 30 komanso pa interview 30 boss angokuta isa nthawi yanu munthu amene
ntchito wala mpase akundiziwa kale. Blantyre ndiyo mweja, Lilongwe ndiyo mweja. Ma graduate, ma thousand ndi chaka. Lani mwe mwabasira ma graduate ndi chaka. Koma ndirama mukugulira zinthu zopusa instead of job creation. 1 million jobs zija ili kuti. No opportunity. And when I even listen to kufusira ntchito kuja nasiya because it's too much. Muntu sungu mafusira muntu ntchito zaka 5 osayipeza. Aya musatope iwe. Zonse zino munena za muntu apanga kale. Mosema ikaka kama CV kuliba mwene ntchito kulibe. Mundu kokhala pa ntchito khanga kuti ndiwe celebrity. Ena kutenga ezi tufakale pa ntchito. Because khanga ndi pa ntchito ndikhanga ndi ndiwe celebrity neso pano. Nalabo ntamba ntchito ngati ndachuka. Wayamba ntchito. Mundu ana kuchita kumene we have to work to eat. Yes. Ndiye mundu kukhala pa ntchito sima khanga kuti ntchito kuti inyandisa. Everybody has to work. Ndimo ngati nalo ali kwa mabilu my family zao. So work is not something to be viewed as a luxury. Work is a necessity. This is kuti muntu akayamba ntchito khanga ti celebrity ngati kuti kupeza ntchito kuti china chake zikulopusa limene. Man has to work. So you have to make sure mziko muja mkamatenga boma. This is what you think about. So ndi kuti mutenga boma kuti tiye simukwaganizira nawa babijini mukwapangira Mungu ajira mangu andamiza na wangu mwalira. Siko la chabe ngati mene semene ndilona. No government kamuna wine ndina DPV sizo kuti mukamabwera mukalo wanso mmene mutonezo mwezi tili mbanaso pene. Amene mukuina chaka cha mu September no kandi DPV amene mukuina chaka cha chimene chichi mu September kandi UDM kulowa mboma tisaonenso zopusa izi mukuchita basi. Ozo mukachita muli mboma. Tifuna tione kusintha. Change of behavior and change of attitude kuchoka kwa nyuma politician. And this is kunyengerera. Uziwiretu kandipita mutalika uziwiretu katenga boma baba. We want to see change of behavior kumene kumayo. Wambira nduna zanu zonse. Osati kuti tionezo kazo ziko limkhala staki. Chitukuko. Ndalezo ikani hapa. Yamba nikutukula ziko. Even ndaje mkamabanga. Chitukuko ya ziko chisipitirira. Sikuti ziko ya ziko chizima. Hai zonse. Chikuja ndali. Ai. Ndaje zote topa nazo. Yufuna tione chitukuko. Nde apita mutalika mukalwa government musinthe. Tisaone soka Nyamata Noah ali mbwembwe town mu kumangoti makadeti hapa awaso aloweso iya ata wanda zukulu wa bingu ata wanda chimuni iya town ya via ai tatoba ni ndali thandizeni iye ndi message kwa inu ndaika nyimbo iyi ya matafale yana nkhope kuti muziziwa kuti ife pachikuda timakhala ngati anthu amozi kuti alibeza jira ya thandizani. Maenda kumapita maulendo ndugu kufika pina lake pokuda kuti pafika usiku upeza muzini wake amakola ndira nditu mawa ulendo soma mapitiliza pachi African timakondana ule ninzake pasana ule mose kuti basi meme nyana chani kumalimbana chani gazi ine komandito kwa negative ali sabaga zili zazizo njoo kumphawi kumenyana kuberana nsanje kutani. This point in my life no alisa ndimapanga salary ndo ine ndamena kupanga chief positive. I'm sick and tired of zimene zizi. Fanda one zina. Ndi leso nimazipanga salary ndi anthu amene akupanda aukamba zinthu zina asati kuti zomwezo indatopa nanu. Kumakazi gulugulu ndi anthu kuti magerezo ndo mwe mbuyo ndatopa nanu. Ine pano pa nimazipanga salary ndi anthu anzelu opeta chisogolo opanga zinthu za collective. We are in the time of collective consciousness. Ndio mapanga zinthu zopanga beneficial
collective as a whole osati kuti umangoziganizira wekha mangoona ngati kuti iwe ndiye munthu iwe ndiye ufunikira kuposa anthu ena ai zimenezi. Just because ndiwe president it doesn't make you special. Just because ndiwe kanduna it doesn't make you special. Back to the question, kuti iwe JB sumawo pa zomwe umanena apa je sumawo pa ndikope ndani ndikope manga nyimwise ife ndimopa mulungu basi andi musaone ngati kuti ine ndikuikilini wakuti wino ake basi angobwera kusapanga za upando ine ndimagwa ndi mfuti kupiro mwafusa akazi anga ndimagwa ndi mfuti kupiro because ine ukristu wa ineyo umapanga depend on ineyo ukhala mamuna and defending myself and my family. Then when it comes to self-defense, I will protect myself. The cinema over because in here I can protect myself. I'm a gangster. I'm a G. Mimi ndikuja kwatu. The violence is ndikuja kwatu. Nanga mbili sumangola pa Facebook, ndemangolo je. Ino la sumango bwera tiwe kusapanga za upando. Ndikana siningaope MCP. Ndikayope kuti atani. Unokonda kaza banga survive muneba ulidi mlima guns mifuti ija kumayiona daily lero ndukani mifuti kuno ndibina sizina ndikuza ikazonaona sunga topeze feni mifuti takala muhudum takala mugetom ndio wala ngalidizo umapanga ku Malawi kuma opeza ndi mifuti because amalawi mifuti samaiona samaidziwa ife taona mameda kwantha kuphana kuona kuzuka wepa kati usiku janda kuthamangisa nako panja paradi pakuyo kumaona nje ndakuthamangisa nakuomberana muhudu uli mu gas station mu jamani ukutuka gas station jongo doba gamu vuvu alise ndeko nokutu nesisa kuti kunoko zimwe mabanga malawi zokoma opyeza malawi ineso ngapanga zomwezo ine kunoko dabanga survive se muhudu yopya makaso muti momo ndi wina kakanduze zaka malawi atifaka kalindika ndi life kapena ka food inazo nchito zimene singati opyeze ndipo uchiviete usamakhala munthu amantha usamaopa mfutiso yayi usamakhala ngati kamuntu kopusa amene mabasi kango opyeza ndi mfuti asiya kuyankula yayi ndipo so president wanu ni mantukana kumene kuti azola libe mphamvu chomafuna kupanga cha apangi bwanji sakupanga nthayo sakupanga zoma kufuna kupangazo amene wanga ndiopya ukopya leka kuchani kopya chani akakhala muhudwa akakhala mu ghetto ya America amene wawa akapanga survive amene wawa ghetto ya America amene akukupusisani sangapanga survive ndazi kupyeza osamaopa mantha kachakwera koso kumakauza pomputi panga wachepa tiwe tichakwera tukunama ati iwe aziziwe kuti nini kunama adosati kuti umanyengerera so ngati kuti mukumpasa ulemu kumpembeza ngati mulungu si mulungu yayi si mulungu get out president kuja zini chinezo upresident kupasa mphamvu yo mapanga izinto zimene kumasimbwa ndizisimbwa ndizipanga ndi kufunira ndizingoba basi niki chakwera iya zingopanga zina kufuna so azingobaso ndazi zake lero amaka ndifusa ndizingoyankha mafuso opusa chipuka pete chimene angapange ndili mine wapangiraro sapana wa ino mundifusa ngati kuti ino mutani mukatani ndi munthu amene ndo manyengerera imantita mapuzi umene kumantukwana umene chifuka chisiru chimatukwanisa uchibala chisiru chimatukwanidwa even chitafa kalikali olopanopa umamvabe anthu akuti Adolf Hitler umba zoba Adolf Hitler chisiru chimene chija chikutukwanidwa pali bombo klat mpaka pati ndio nakasama kuna mizeni kuti kutukwanidwa nkofunika chisiru chimatukwanidwa kumene ngati sufuna ndazikutukwana panga za ulemu alemekeze anthu aja ukamanka masalako uziyanka ngati kuti uli mantha usamango yanka kumanga kuchita chilichonse kumaona amayi ngati ndopusa pamenepo mutidziwa kuti you're not bigger than Malawi. Malawi is 20 million people, so you can't go against that no matter how big you think he is. Akamuzu analepera abakili analepera chimene chikupangiza kuti ino mwanga kuti ino munga limbali ngati mai 20 million ndija ndrama kuti ndrama do want get you somewhere. Malawi mwini mentality ona kuti just because you need ndrama you can do anything. No.
money can only get you so far. And if you do, muchiziwa. Mena Abakiri ankatoka mu president. Abakiri was the richest man in Malawi. Kamuzi mena ankanchosa, kamuzona lolemera Malawi mos. Bingu mena mangalira, bingu wale muntu olemera kwa mbili Malawi. But that did not stop Malawi kuchosa muntu. Chifukwa at the end of the day, ndrama zakozo zakuba. Nde why should Malawi respect you when ndrama zochita kwa bela Malawi omwe? Nakuza nikuti ineyo nemakuza ni ma video zakazapitazo. Okuba ndrama za Malawi ziphedwa. Okuba ndrama za anthu osauka ziphedwa. Iwe kodi iwe maganiza sobwanji iwe. Iwe mutu umagwira koma. Akulu. Munthu amene amabera Malawi ase ndi mfiti mwa. Munaona sitabula mwa. Hata tapita niso mugawa nesese. Tapita ni mugawa nesese anthu akumuzi mena maonekera. Amene noma makabera. Amene jando makabera. Ufiti chan. Mukwapaka. Ndiye yeso no phedwi. Because kuba kwa iwe kukupesa anthu ngati mngamba mamuonesesa bwino munthu wako kwa kumuzi ino bwino kumuonesesa bwino. Umphawi wake. Ndechina. Excuse me. China no. Nkumakala miza anthu acha. Mundivotele. Mukandivotela nzakuthandizani. Inu muzaja bwino. Atatopa siku. Muzavala za bwino. Sopo muzampeza. Nditu inuyo olovasalija muza zola. Ndukuzani. Tayeni t-shirt muone. Menezi makalira kuvala t-shirt ya nyuwani. Chifukwa ndiye ino mwembuteza mmele. Mukiona nyama hii. Muzaja nyama ino muzaja nyama pa ujiri pa birthday banu muza mafata. Praying on the poor people. Praying on the people's suffering. Instead of kumva chisuni. Instead of kula zaza ndugu seka ntema ndugamba kulira bana sonkono baje. Kwamba kulira akulira jani muntu amene wasweka ntima kuona anthu amene aliliba kuvutika waba kulira muntu aya. Isso significa isso. Hey, a minister easy. Kozani. Kaso basi tingotenga soma salary yathu tonse basi no more salary. Hii ya malaya kumva kuwawa kambira kumva lulu. She, sisi bwino. Ndrama zonse ukuta sungani tabesa ni kuno inu. Koma ya mwene pwando. Ndrama ziza kugawana mwene. Kujira mwene uyu kupita kunyuma kagula nkuku tena mwene. Chimimba kuno. Magala moti 40 ya mwene. Manyumba 28. Zibwenzi 19. Oh yeah. Oh yes. Amene wawa. Amene temafutira. Anthu oyipa. Zanthu zopanda chisoni man. Zanthu zankhanza. Zonamiza anthu osauka kumabera sopati. Kuzipa kumazinyonga kumene. Kuchipeza chita bandira kuchinyonga. Chife chimene chimfiti chimene. Kuchinyonga kumene fast so firing squad. Kuchika potepa kuchitola mani. Ntatare chimfiti chimene chisiri. Kuti china chopusa. Chuma chini magaza amene chikaole chidani chisapange so zimene zopusa ezo. Chisapange so. Antakumwalira se kumala. Ntakuvuti. Politician ango lemera. Yeah, it has to be consequences. Chifukwa ma politician wa sazakhala anthu osindakhalidwe. How kodi politician timathala naye bwanji? Politician timathala naye pomukhumisira malamulo wake. Basi tu. Ma politician amazololo abe mota. Ndi muta. Ola abe, ola sakupasa ndrama zoaje, ola gwe magamo 20 ndi muta. Koma wansi politician kungodziwa kuti anthu akangodziwa kuti ineyo ndabandira maize kugulira magale motawa. Zindishipa.
andifinya mabatire ndiye amaza kuti ku China kuli zero corruption. Ku China kuli zero corruption. Ku Dubai sisi kulolemera kwambiri. Ku Dubai kulisa anthu ambiri akuvutika kukhala mwa mphawe, koma ku Dubai wesungabe. Ku Dubai wesungabe. Davaya kabe ku Dubai. Davaya kabe. Nakazi amadziwa ndi kuti kangogwidwa ndipo umagwidwa ndipo sule amagwidwa amakudula manje. Chifukwa chanyere kulibe kuba. Why? Because of punishment. Tosati kuti fakira ndo abwino. Just to be punishment. Ku China inoyo kunkhala kungolewa mboma. Mupanga accept ntchito ya boma. Mapeza kuti mwabadola. Muphedwa. Sanyengerera muphedwa. Ndeko Malawi, so we need strict rules and punishments for what? For politicians. Because zomwe kupanga ndi zimene zikononga ziko. Kuli ndikufuza nifunso baba. Anaononga ziko ni ndani? Mungu zokulira. Andale. Anaononga ziko li si Malawi. Anaononga ziko li ndi anthu andale. Koma ali kutiko. Banyi sana pange pay. Malola banja ndazilo wazituluka ndizi ndalama za kuba no paying no charge. Malola fanya. We need strict rules. Okuba ndalama za boma amene wapezeka olakwa adzipedwa. Adzipedwa. Muona kusintha. Ndipo muonanso kuti magaya ambiri andaleyo ndali zazisiya ayamba zinthu zina. Musafuchati mundale muja mangozaza anthu ngofuna kuba. Munakalibeja mulibe kuba bero jambo mulibe ndrama. Sibwezo sio mudaona kujaona ndrama. Anthu andaleyo asamajoina kuti akuthandizeni. Amajoina kuti azithandize okha. Ndiye inuyo kungoika strict rules vela jaba ndi ndrama zochepa zoti wajazira ndela jako muona mukhala anthu amene akufuna kukonza ziko. Chifukwa ingakhale kasala kazikhala kochepa munthu uja azikhala mpokhala paulere. Boma limupitira rent, boma limpezera gamoti, boma limpezera ntchito. Asitu mapeki secondary amene uzandira somajeneso umalandira sama ujeni mabonus amene muja allowance yetu. Boma limene lizoyenera olaka muzi munthu mane okhala kugwechira boma sala yako simakhala yambiri. Komano muli mapeki koza abomaja akupasa galimoti, abomaja akulipirira nyumba, abomaja ana ako atumiza mmasukulu ndimezi makhalira tu pista ana akuntumizira mmasukulu boma likulipira. Likumulipira so yejo so lenti ya ntchito jani munthu jaso minister jaso kapanga so timaulendo ja amakasi ni mapera dia mwake kweje tima kafi nizomono anthu amayuza no akukunja kugula kwa tizinthu tijatu ndamene mapera dia mwaja maka bonus hapa tu ka traveling fee tu ndakatero basa gula pa TV lijao osati kuti kuba ndrama za boma amweni. Ai anthu andalewa asamani video so ndama zambiri pange kati because ntchito imene yo ni ntchito ya ulere. Ngati wewe ufuna anthu akusankhe wewe kuti ukhale MP, minister or president, ntchito imene yo sikugwirira kuti uzindidwa malipiro aya. Ntchito imene ndi ya ulere. It's your service. And be grateful of zomwe mpando umapanga offer. Mundu akakulemba ntchito mmagwirizana kayikani malipiro. Ntchito musanayitenge. Ngati munthu ukuona kuti malipiro we ndochepa ntchito sumayitenga. Munthu ukavomera ntchito vomera malipiro kulowa ntchito muja ndikuyamba kuba ndi mlandu. Chifukwa chani inuyo munasayinira apapa kuti mudzagwira ntchito imeneyi malipiro achati awa. Chimodzimodzinso mapolitician nawonso achiziwa zimenezo kuti ngati avomera ntchito ija
avomeranso malipironso pati andi ndalama iliyonse yobwera munjira ya chinyengo ndikuba. Ndeteni tizikondana wena ninzake tiziziwa kuti ntchitozi sitingotengera because ni ntchito zotibwesera celebrity kapena ndalama. Iya ntchito iyi ndili ngati ntchito ya Mulungu, kuyang'anira nkhosa zake, kuyang'anira ana ake. A person closest to God is not your pastor. Munthu amene ali kufupifupi ndi Mulungu si busa wanu iyi, ndi atsogoleri anu omwe wa dziko. Chifukwa akakhala mtsogoleri opa Mulungu, osatira Mulungu, ana ake a Mulungu amasangalala. Akakhala mtsogoleri osaopa Mulungu, osakonda Mulungu, ana a Mulungu amatani amalira atu, amalira. Yetu ndio zimaonekanso nokha, because you shall know them by their fruits. Muzadziwa ndi zipaso zawo, zintchito zawo. Ndeka abwera name kuti ndati tirigu koma dola alendezete kuti nasongoledu samabala tirigu. Ndenga khale mungamoneke oneke ngati munthu wa Mulungu, zintchito zanu zikuoneserabe kuti si mwana Mulungu ya. Ndesi kuti Mulunguso ndimeneka uyankhuliraso kwambiri ine Mulungu kapena kulakatula mabaibulo. Ayi anthu amaona ndi machitidwe athu. Etu amayenda ndi Yesu amaoneka, amayenda ndi Yesu amaoneka, amayenda ndi Yesu amaoneka mayendedwe. Ndi anthu ambiri we love to preach a good game, but when it comes to the work we don't do it. Ndi anthu atopa ndi zoyankhula zoyankhula afuna aziona zichito zanu zotani. Yetu wala kwa Farisa utenga zintchito zanu ndizonyasa. Ndeti kumaona tokha papa ndekembelero mavyete segule maso izonaso munthu uja kuti amene osatira jaja. Because if a man is not following jaja, he's following Lucifer, the devil, Babylon. Is nowhere about it. It's either munthu kusatira Mulungu kapena kusatira Satana. There's nothing in between. Ndebe nalakaso komawa nesesa anthu wa zochitika zawo. Munthu khala president amalubino amba kusowa, munthu khala president anthu amba kupezeka atasowa, anthu akumatani, anthu amapopida magazi, kumatukusa ziwalo, kumatani mangodza kuti mwalo watu ina ache tu munthu ya demoni. Ayi mene mujamu kufunika mwana wa Mulungu alamulire. Maye muchi atenge amalawi from here ayike bati apa. Yetu prepare them for the future, because the future is where we are going. Osabwelera mbuyo yayi, because mbuyo ndumene kuchoka. We're not going there, we're not going back. Osamatibwezesa mbuyo yayi. So golo amalawi akufuna progress, not politics. Salute